Bonjour, mir sinn d'Haus Kempf Cola aus der Stad. Mir sinn an der Pâtisserie, Traiteur, Épicerie fine täteg. Den E-Commerce ass fir eis wichteg, fir eis dobaussen op der internationaler Plattform iwwer den E-Commerce bekannt ze maachen. Ech mengen, E-Commerce kritt ëmmer méi a méi Bedeitung beim Client a wäert sech och an Zukunft weiderhin developpéieren. An et huet ee jo och d'Méiglechkeet iwwer den E-Commerce, dass den Clienten hir Produite bestellen an dann awer herno am Geschäft ofhuelen, sou dass et eng Plattform ass, op där een onbedéngt haut muss present sinn. D'Vitrine op Let's Shop ze erstelle wor relativ einfach, et ass just e bëssen zäitopwendeg, wou een eng gewëssen Zäit muss dran investéieren, well een een Artikel nom aneren muss am Fong geholl definéieren, muss fotograféieren, muss saiséieren, einfach dass en an dee Katalog erapasst. D'Zesummenaarbecht mam Let's Shop Team, déi gestalt sech relativ gutt an déi ass och onkomplizéiert a ganz flexibel. Let's Shop Noren un aner Händleren an un aner Geschäfter weiderempfeelen, well et eng ganz gutt Zesummenaarbecht ass a well et och e Moyen ass, fir sech eben iwwert déi Plattform kënnen gutt ze presentéieren.